Gentis, algen dja fronta ku algen ki ta djudadu, dja nu fronta ku algen ki no ta apoia pa ben pa es sta dentu nos kaza. Gentis, algen dja fronta, gentis, kel fronta ki ben na mundu, propi un praga ki ben na mundu. Gentis, anu nu ten ki ta djuda algen pamo nos tanbe nu djudada, gentis. Mas algen sta fudidu, gentis, algen sta fudidu, algen sta fudidu kes algen ki ka ta ben, ki ka ta ben di Purtugal pa ben pa Fransa, pa Luxemburgu, pa kel kel otu pa buska un vida midjor. Ô pa Suísa, ô pa undi ki for, gentis, nhos ata frontadu ku el. N ta kumesa pa mudjer, nau, pa ómis primeru. Dja dexa-m kumesa pa ómi primeru. Rapás, óra ki nhos ta kanba na kaza di un algen ki un família manda pa-u ben, pa-u ben pa-u dizaraska, pa-u atxa trabadju, pa-u trabadja, bu ten ki ta sabe konporta déntu di kaza di algen. Omi, ora ku kamba na kaza di banhu, fitxa porta. Ka bu anda mal bistidu dentu kaza ki ten mudjer, ke mi si N ten nha mudjer, bu ten anda dentu kaza, bu ta da riba, bu ta da baxu, bu ta djondjoli katxu di obu pa riba pa baxu, bu ka ta bisti komu debe ser, bu ka ta rispeta nha mudjer. N ta pô na rua, ami N ta pô la pa rua, N ta pô la pa rua i ku pó na obidu, pamodi ami ka, ninhun omi ka ta ben pa N falta nha mudjer rispeitu nha dianti. Nhos ta ntende? Falta mudjer respetu i falta-m ou provokason. N ka ta seta. I dipôs, nhos ten ki ta prende konporta pa nhos ka sai pa nhos ba manda boka na rua pa nhos ta papia di kuzas ki ta pasa dentu di kazal na kaza ki nhos ta vive. I otu kuza, ora ki dja bu trabadja te te, nhu faz favor, nhu ten ki ta partisipa dentu kaza ku konpras pa kume i pa bebe, pamodi nhu ta atxa ku nha Garafa vinhu dentu jilera nhu ta panha nhu ta bebe, nhu ta txeu ku nha serveja nhu ta panha nhu ta bebe, si for prisizu ti papa di mininu nhos ta panha nhos ta kume. Nton, iogurti tudu enkuantu. Nton, nhu ten ki ta partisipa, nhu nhu kumesa trabadja, nhu kumesa ganha un salariu, si kre un simana trabadju, si kre 10 eru nhu ta tra, nhu ta partisipa. É si ki ta fazedu. Pamodi algen ten ki ta partisipa. Bu ta kumesa pa rispeitu, dipos ta kumesa ku kel kuza di ka papia na vida di algen dentu kaza, dipos nhu ta trabadja, nhu ta partisipa. Ti ki nhu ranja kaza nho, N ta aguenta nho. I pa ka dura txeu, pamodi ali é ka otel, é ka apartamentu lugadu, é kaza familiar. Nhu ten ki ta faze fásil pa nhu buska kau di nho di bai. Au mesmu tenpu nhu ta ba ta partisipa, pa nhu ta kume, nhu ta bebe. Nhu ka ta paga renda, nhu ka ta paga agu, nhu ka ta paga lus, nhu ten ki ta partisipa. Dipôs N ta volta pa mudjeris. Mudjeris sta txeu di nhos ki família ta djuda nhos pa nhu ben pa nhu ben trabadja, nhos ta txia nhos trakasu bodi pa di pa tras, nhos ta ranja nhos klienti, nhos ta penta pa ladu, nhos ta faze nhos kuzinha baxu jetu pa ladu. Ka sta dretu. É pur isu ki nhos ten ki ta pegadu, nhos ta podu la pa rua pa nhos ta porta mal nhos mos ka ta ben di Purtugal pa pa Fransa ou pa Luxemburgu pa kuza si, ou mesmu ke ka ta ben di Kau Verdi diretamenti, nhos ta konporta mal. Europa ou Merka é ka tera di brinkadera, tudu kuza ta pagadu. Ten u siginti tanbe, mudjeris anhos sa ta faze un kuza ki dja pasa limiti, ki un monti di sigidoras sa ta fla-m el, un me bai. Ten mensaji di un monti di sigidoras, un dia N ta si, nau, N ta meste poi pa nhos obi purki é verdadi ke ki N ta fla nhos. Gentis, Mudjeris ta ben, ta txiga ta kanbau dentu kaza, ta manxa, primeru kuza ki es ta faze é inskreve na jinásiu, pa bai pa engrosa kadera, pa engrosa mama kadera, pa es pode da ku brukutuku. Gentis, nhos engrosa nhu mama kadera, jinásiu, tudu algen pode bai jinásiu, é normal bu pode bai jinásiu, si bu na bu trabadju ka ta ganha bu vida, ba jinásiu, mas sen kuza di ben bisti shorti na Kantu kadera pa nho ben pa nhos panha pe pa nho labanta pe pa nhos poi li riba txada di sufá si pa nho ben pa nhos abri kadera pa nha maridu pa pa nhos provoka nha maridu pamodi ami si mi é mudjer N ta fala nomi di mudjer ami N ta sta dentu nha kaza mudjer ta ben pa N panha short pa N poi na na kantu kadera pa ben pa N provoka pa N provoka-m omi dentu kaza si nha omi pega ki pega ki rebentau é ben dadu pake omi omi foi dadu Ti si mai. Nhos obi un kuza ki N fla, omi dadu ti si mai. Nhos sabi? Foi na brinkadera ki makaku fudeu a mai. Na brinkadera o makaku fudeu a mai. Nhos skuta fladu ki un ditadu antigu na Portugal era tempu Salazar. Gentis, nhos ben pa kasa di algen, nhos konporta, ka nho ba bisti short pamodi nhos sta na jináziu, pa nho ben pa nho ben provoka. Ami ki mesmu dja N ta manxe Labanta 4, 5 ora manhan, N ba trabadja na limpeza ti noti, ta ben nha kansadu pa N ben pa N ben diskansa ku nha familia. Abo dentu kaza ta axinadu ta ben bu ta anda so short dentu kantu kaza bu provoka nha omi. Kids, nho bisti komu deve ser o ki nho sta moradu na kaza di algen, o ki nho sta moradu na kaza di algen, nho bisti, nhos panha nhos nhos kamisa di noti o fatu trenu o bental, nhos poi ke ki nhos kre. Ora ki nhos kamba na kaza di banhu, nhos fitxa porta di kaza di banhu, o ki nhos ta toma nho banhu, nhos toma nho duxi, nho fitxa porta, ki nho ba dexa porta mei saradu, ki un mudjer ta kamba na kaza di banhu, ta dexa porta mei saradu, e sa ta provoka omi, e ta provoka omi. Gentis, pólvora ku lumi ka ta podu djuntu. Nton, abo ki é mudjer, abo é pólvora, omi é lumi, ta pega, ka ta pega, no ta rabenta. É pur isu mesmu, ami ki é mudjer, Kel-la N ka ta seta dentu nha kaza. Pur isu ki família fémia, óra ki bo é mudjer, bu tene un família fémia ki el ta ben pa bu kaza, bu papia ku el ben papiadu antis di el ben. Ka bu da-l un data di entrada, el ta da-u data di entrada, bu ta da-l un data di saída. Da-l un prazu, ta fla si, Bon, si tudu kóre ben, bu pega bu trabadju, bu buska bu kaza faxi i bu sai, pamodi nha kasa ka otel, nha kaza ka penson ki bu ta luga pa tantu dia ki bu kre. Istu é, ora ki es pega trabadju, nhos kobra, kobra, pa kobra, pa kobra, pamodi es ta trabadja si ki es ta ganha poku, es ten ki ta partisipa dentu kaza, ta kumedu, ta bebedu na stranjeru. Na stranjeru ta kumedu, ta bebedu, ti koka na sanita ku ta koka, ta sai pa sentru di tratamentu, ta pagadu. Tudu ta pagadu. Ka nho ben pa nho ben da pador, pa nho ben trabadja, pa nho guarda di so di nhos, pa nho inkesa di nhos, pamodi Dinheru ten ki ta tradu di boisu pa pode roda. Nhos sta un monti tempu ka ta ben, ta ben ku sperteza pa nhos enkaxota so di nhos. Nhos ta ben ku sperteza, nhos ta poi algen na mizeria, na merda. Nhos ta boi, nhos sai, nhos, nhos da nhos abri, nhos da nhos abri, nhos ta poi omi ta munta nhos dentu kaza, ta kuza otu, otu nen ka ta sabe, nen tudu ka ta dadu konta. Nhos baxa nhos panha ku nhos purkaria di jinasiu pa nhos engrosa kadera, nhos ba pa karalhu si nhos kre, ta bon? Obrigadu.